Kua buk luany bï wal na mer ku lon na yɛn. Mararɛɛr mar bäny jal aba lueel wa mïthiɛn ke. Ye ku mor kua buk luany bï wal na mer ku lon na yɛn. Mararɛɛr mar bäny jal aba lueel wa mïthiɛn ke. Ma jöŋ paan yar aban waar. Yar aba lueel wa mïth Kanyaŋ abï mac. Madiar atɔ̈ luŋ ye, apuɔt bäny agut amɔɔr bï kuɛth kɔn dhiath lɔŋ nɔm këric. Gaŋ Aliar atɔ̈ luŋ ye, apuɔt bäny agut amɔɔr bï kuɛth kɔn dhiath lɔŋ nɔm këric. Anyic. Kënë ariëp an Bor man, acaŋ bï mɔny Bor acäl ba lap. Ku agut ke ariëp an. Aman mïth ku yök mïth man. Yan ariëp. Ariëp. Ba tën. Ba tën agut aca mɔny adï. Ariëp an. Ku ka riëp wek. Lanu ake cï lɔ, cï akɛny Kolnyaŋ bɛ̈ny baba dï ake cï lɔ thïn. Ee yen a cï yök raan. Ba tën. Ŋäc ka. Kɔl, tïŋ ama jök. Wet. Ku guɔ̈r abï. Ee paan. Gurë ma jök man acie. Wël kuan yuk lueel, ayuk bï lueel ë man. Wun ku wa, ku jɔ yïr aye. Ka lueel wan ka. Aca lueel kën, aca lueel. An tiŋ Bor ëbɛ̈n, pan nyan ke. Ana rem thiec man ba, Bor ëbɛ̈n man ku piŋ awaŋ dït ke ŋɛ. Ŋɛ abö. Yïn ë muɔ̈th arëët. An jɔn kën të thɛlë, këdäŋ jɔ nyai të ye kɔc tɔ̈u thïn. Ka ke jɔn kuaŋ kuaŋ, të man jɔ yïn acɔl ë. Rum an cɔl yïn an ku kan. Acï rac. Adhiac ke bï piath. Yen apiɛth, we cak muɔ̈th we kɔc bï video lɔ piŋ. An tɔ̈ në ëmɛn Malek, Bor, ku raan bï jam kënë ɛn, Awaŋ Ajäŋ Duööt, Awaŋ Majök. Ku akököl acuk piŋ ke wɔ mïth, so kënë ka kɔɔr ku buk tɔ̈u bï kɔc bï tïŋ go ya. Ee thïŋ a wak ë juëër arëët, ku ka piɛth bï ya yen bï jäl bɛn lueel ë thoŋ adönyde, ku bï pïïrde kan lueel abuk jäl gɔl. Yïn raan ë nyic en, yïn raan ke nyic en ka piɛth aba jäl ajuak kɔ̈k, ku yïn raan ë kuc en, ke yen en ke kaai Ajäŋ Duööt, ku ke jäl bï thiaak guala. Taŋ kɔ̈k wën nyic, run ë thiɛk yen ke run ë 64, yen ke thiɛk yen. So, ka yen ye 1964. So, yen wɔ bï ja gɔl, malën ku dual. Yen kë cï raan bɛ̈i acie jäl. Lakin acä bɛ̈i thaa cïn kë bï rɔt bɛ tïŋ. Nöm cï liäk. Guɔ̈p ë liu. Aka ŋuan de dɔŋ aguɔ̈p ku aliep ku nyɛɛi guɔ̈p. Aliu a, ala tïŋ ke ku ŋuan bï tïŋ. Aliu ë dhiac ke yen ye yen kënë dhadu ë dhiac ke cï rac. Ë guɔ̈p ë ma guɔ̈p ë guɔ̈p cï thiëëc ë guɔ̈p run. Acie ni bɛn aa kërac. Apiɛth bï raan tïŋ guɔ̈p ya. Ake ka bï röt jäl mar kedhie. Kɔc bï nhiaar ruɔ̈n kɔ̈k miäk ke kɔ̈k. Ake mïth ke mïthku. Because bï a luel akɔk kɔc dak. Raan wek ke ye tɔ̈u ke kërë kööldä. Ayen, ba jäl a kököldu yic, ye yïn ye ŋa, ku mamadun ë dhïth ye cɔl ŋa, ku babadu ye ke cɔl ŋa, ku yïk tënou? An ka Awak. Waŋ Ajäŋ, Waŋ Majök. An ke nyandït Ajäŋ. Ajäŋ Duööt. Ajäŋ Duööt, an ke baba. Baba ë cɔl Ajäŋ, mama ë cɔl Awak. Ke na lëu. Nyan Alëu. Pan Alëu. Pan Alëu. Okay. Dhir Marɔɔr. Jɔk röt. Ka yï liu. Ku bɔ̈ ŋa Biöör kɔ̈u? La guɔ̈r Biöör kɔ̈u. Ku la duɔ̈ɔ̈t aguɔ̈r kɔ̈u. Maŋai. Maŋai. La nyan cɔl Aguet, cɔl Aguet. La Cuun, Cuun, Garaŋ, Garaŋ, Jaŋ Cuun Adiɛɛr. Ku la Deŋ. Marou. Deŋ Marou. Ku la Bul, ku la jal bɛ̈n ke bɛ̈n kɔn nyɔk jal. Kek aa wek kakë. Wat aa ke dhïc, ku wat dhïc ke ke thiëëc. Ë? Ku ŋuan. O, ca ke, ake lɔc, ake nyan jɔk tɔ̈. Ake yen ke kuny. Ɣer cï thiaak Pakëër. Ake yen ka jɔl abun kɔ̈u, ka jɔ baba wan yï. Okay, cï kɔc Madiŋ Majiëk thiaak. Cï thiaak ke Majiëk Madiŋ. Aiwa. Ee yen apiɛth, në ëmɛn ɣɔn baai lueel, wɔ ke wɔ ye mïth acuk piŋ, juiir ke wɔ ye kathii kor tënë Kolnyaŋ. Ee yïn, thiak adï thiŋdu Taŋ Acäŋ Mabil ë bɔ̈ ku jɔl aa kɛɛnydu, ë luel aa tui ku, ë tui ke tɛɛr aya, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k ya agut cï kɔc ka göti. Këde juiir aa loi rɔt. Ëyï, an ë tëër, an ë cï thiaak, ayök ɛn ke athiɛɛk tui ku leec. Ee raan ë Kolnyaŋ. Ayök ɛn ke athiɛɛk tui ke ka cï lɔ. Kënë yï baba de. Kɔc juëc ka ye lɔ kënë ye. Acï bï bɛ aa lueel kë gɛ̈k ëbën. Yen acï ja bɛ lɔ tui baba den ka yök kɛn thiaŋ nyan Ajak. Go bɛ̈n ku tïŋ aguɔ. Arɛɛt. Arɛɛt acä tïŋ ku jɔ cie yök ke thiak nyan Ajak. Go cie bɛ̈n, go bɛ̈n ku tïŋ aguɔ anhiaar. Ja kɛ̈ny. Ca tɛ̈ɛ̈k kënë röök ë tï, kadhi. Ku Bɔɔr ku rou, ku mɔny agöti. Mɔny agöti. Bɛ̈r. Ee röök ë bɛ̈r. Röök ë bɛ̈r, na cï ë bɛ̈n jɔ nhiaar, ɣɔn cï kɔ̈k en bä bɛ̈n, ku gam acie. Röör ke ye acïn mony töŋ, acïn mony töŋ ŋic wën cï kaŋ nɔm, lɔɔr ku ŋö wala ke liu. Aa jäŋ duöör ke yek cï. Acï bɛ̈n nɔŋ arë Ajäŋ ayek tïŋ ku jɔ nyan Ajäŋ ayek kɛ̈ny. Can yen raan aye lueel athiaŋ nyan ŋa tï kë ka jɔ bɛ̈n nɔŋ. Go yï tïŋ ku ba tïŋ aya. Yïn cï raan nyic ke tɔ̈ paanden, ee yï nyic ke cï bɛ̈n, ee nyic ke cï bɛ̈n nɔŋ yïn. Apiɛth ɣɔn na, ɣɔn leni kɛ̈ny yïn cï kan bɛ̈n Bor tën wala yïn run pa wɛɛr yïn cï bɛ̈n tën wala yïn dït ëtï ya yïn ken kan bɛ̈n. Ba bɛ̈n bï Bor. Ba bɛ̈n tënë ɣɔn ba cath bɛth, ɣɔn keny yïn yen ë jɔl a, yen ë jɔl yïn mɔny Bol atïŋ guɔ̈p wala nɔŋ të cïn kan cath ɣɔn ke yïn ë meth. An ë ken bɛ̈n. Ayïn ë kuc tën. Bol. Akuɔc, të cï a bɛ̈n cïn ka bɛ jam ë Madiŋ. Ë Madiŋ. Ku roŋ dɛn, nyiɛth ëcä cie. Ba jal nyiɛth. Acie të kɔn nyic. Okay. Na ɣɔn apiɛth, ɣɔn cïn ke ja keny, ku le amar looi. Cï cal amar yic, kua amar looi rɔt de juëc rɔt. Kënë ke looi ke cïn ë amar bï ya cɔɔl. Ee lip, ee tui yen ka looi yen. Tiŋdï acï lueel luaak, ku acï lueel ɣöt, aa lueel cuɛi tha pawën, pawën. Cuɛi dït ɣɔn, pawën cï nyic. Ɛn cï lɔ pawën cäl ë ca. Cäl ë. Ee yen ë lueel yen. Acie thiëŋ cɔl ë lueel mɔc. Cak a mama ke ka kën caal ëtën. Wek wën a yɛn dït acïn raan wek cï thiëc thok. Wek cï cɔl ë ke lueel mɔc, lueel tui kën Bor. Ë lueel wäär, pak, kɔc cï bï mat Kɔŋɔ̈ɔ̈r akën bï la maric. Kɔŋɔ̈ɔ̈r, jɔ rëër abac ke gɛ̈ɛ̈ŋ kɔc cï jam. So, Payual. That's it. Pabiɔ̈k. Pabei. Cie wɛ̈r ŋa jɔl tör jɔl gam Bor man jɔl ye ŋa jɔl jam, yen awak agɛm Bor. An cï wɛ̈t ë bɛ̈n tör, an cɔl Deŋ Lual. Da cuek. Da cuek. Ku jɔ yï Manyɔŋ Duɔ̈t ke mɔny Ayual. Mɛ̈rkë röt ë kɔ̈u. Jɔk rin mal ke. Cï ŋö lui ke ye? Cï ŋö lui ke yen ke kɔŋ arɛɛc? Kë nhiaar kan rëët an nhiaar, Bor an nhiaar acie. Kɔŋɔr acï lueel wek Kɔŋɔr jak kɔ̈ɔ̈c, we bï ke thiëëk. Nya bï yen Bor. Okay. Apiɛth ɣɔn ŋoot amar ke kï rɔt, ɣɔn kï ram aye lɛ wɔ ka ya kɛny jäl kek dïït awɔi tënë. Ee kɛny ye juiir këde juiir wɔk da kɛny lɔ de, ku yöŋ, ku ye diɛɛr ka ŋö këde ke. Ku nɔŋ dït tuŋ cï tuŋ nɔm dït guɛlɛi të. Dït guɛlɛi. Kɔŋ ba piööc je, ye kɔn piööc ka ŋiɛn je, ye piŋ je ke rem je wada. Raan aca yɔ̈ɔ̈k ke bäk ke, ke ca rɛɛc ke ye. Raan aca, ca bï pɔ̈n aca jɔk a. Jakë röt mɔl adiɛ. Jakë röt adït piɛth. Acie dït cï gal piny. Aca lueel wun aca bï lëu. Jakë röt dhuɔ̈k piny, dhuɔ̈k piny. Lueel. An run ku run. Abï jal lo. Aye kɔŋ ba lu pike, ye kun ti aba nyun ce, ye tiŋ ku lueel, ku rem tuei wada, raan aca yɔ̈ɔ̈k ba pe, pe jare cu ye. Kaŋ ca pan aca jɔk pan, ca pan awaŋda. Pala waŋ. Yïn ca pala waŋ Ajäŋ cɔl jɔk anɔ. Ye ŋa kë cak dït ya cäŋ dït ka ye ŋa kënë wala cɛ ca. Ku jɔ bɛ luel acï thiëëk bï riɛl. Cï thiëëk mac aluel. Cï thiëëk ŋa? Thiëëk ŋa cï ŋa bï. Acï bï riääk cï thiëëk de yï tuɛɛc. Kɔc mac aluel. Kɔc mac aluel. Okay, bɔ̈ ke yiëër. A bɔ̈ ke yiëër, a mɛt ku yiëër. O, ke ku lëk le tuɛɛc luel akɔ̈k ku ya luel abac ka mac ke. So acie ɣöl ben ka wak thiaak aka. Jam paandu. Apiɛth aluel ayï baba lɛ̈k kɛn because aya piŋ akuë baba cï dhil lɔ kɛny ke raan thii. Aluel ake dun thaan ë lɔ tuntun ëbɛ̈n ke bɔ̈. Nɔŋ kɔ̈k dhiac ke pïr man kɔ̈k ke nyic ke cï lɔ kɛny. Ke röt thii kɔ̈k kɔc dït. Röt thii. Kɔc pïr raan adäk jɔŋ wut ke pïr, ë raan cɔl Ajaŋ Mɛi. Okay. Ku acï thou. Ajaŋ Mɛi en dï. Okay, Ajaŋ Mɛi en, okay. Ajaŋ nyinde. Man en e wun, ya wur. Yen wun a wur. Acï tɔ̈. Ë raan. Yen ke raan ë tɔ̈ kën. Ë cï lɔ, okay. Tɔ̈ en ke ku kɔ̈k. Ku na röör dït ɣɔn, kɔc ke cï lɔ ye yï ŋa? Kɔc bäny, kɔc ke cath ke na rɛɛt. Kɔc ke cï lɔ, ë mac. Mac Bol. Mac. Jaŋ Bol. Okay. Jaŋ a cï na. Mac. Panyao. Tabu. Jɔŋ Nhial. Mɔc dït. Aha. Mapiɛn Jiŋ Ror. Aha. Kɔc dït, ake kɔc ke thiëëk ku dït, ke kɔc dït. Ke kɔc dït. Yïn cï Jɔŋ Nhial tïŋ ku wun agam. Anyiɛc. Piɛth kïn pac, kïn pac, cïn wɛ̈tden cï töŋ cï bï la lueel Panyao. Acï lueel, ku na cï lueel ke ŋa cän bɛ̈n bɛ̈n. Cï la lueel cïn jam, cïn jamden cï la tääu thïn jamden en wël ke wɛl cï wei cïn kë cï la lueel. Acïn kë dït wën wei ayuk ke kɔc, ke kɔc cï nyuc cï ke käk tɔ̈ cök piny arëët. Go löŋ cɔl? Go löŋ cɔl, ku lueel ka alueel aka bï yen ë. Ke we tueŋ. Acie tiŋ duɔ̈n jak tïc, wun tiŋ ke këda. Apiɛth na jɔ kɔc thöŋ ënë pac ke yï jal lɔ ke Bor ë cï lɔ raan bäär ëbɛ̈n de. Akën bɛ̈ɛ̈r ku ka deŋ kɔc pac. Okay. Acï lɔ, acie kɔc bäär ke kuany ake tom ku kuany akɔc dït. Kɔc kɔ̈k aa. Ye bï juëër wɔ ɣɔn, ë luel ayen, ye kɔc jäl bï juëër tïŋ, ku yen ke piath akököl. Ë luel ayen ɣɔn, wak ke kuc ŋɛ̈t ë guɔ̈p, ë kuc acie guɔ̈p ke kööl jɔl kɛny lɔ, ŋa jɔ en ë lɔ tïŋ ë kɔc cï. Acie ye yic kë na ye lueth. Apiɛth ë jɔl lɔ kɛny, ku të dït ye yï kɛny ye kööl dɔ̈ŋ. Kën ke, yen ke, ku yen ke piath akököl ëmën. Ee kë ye Jiëŋ jäl a juiir, aye ŋa jäl a ku juiir ë juëëde. Cï man në cï lueel ke cï arɛɛt dït ka la lueel ë nyan Ajäŋ athiak. Ku ben rɔt cie bï lɔ ba la tïŋ guɔ̈u, ku jäl kɛny bï la thïn. Cï raan ke juiir kakë. Ai lɔ, acie lɔ tïï ke anɔŋ run ke thiëëk ku diäk. Be ja bɛ̈n run ke anɔŋ thiëëk ku ŋuan. Ja kun de kɛny. Bï a jɔ thiaak ke jɔ bɛ̈n. Ke jɔ bɛ̈n. Ke lɔ rëër kuc aŋuan. Ja dï jɛn abɛ̈i ɣɔn. Bï a ye luel akuc ke kuɔ̈c, wo kuc ja nyic, wo kuc ja kun nyic en aguɔ, ke kun nyic en aguɔ. Yïn ë de raan nyic ke këlë tëtök. Ke këlë nodu, nodu. Yen ke, and that's the good part, yen ke piɛth akököl. Apiɛth ɣɔn cïn yï jäl gam, yo wek wën babadu. Because yïn ŋa, yïn ke nyandït Ajäŋ. Ŋɛ bɛ naŋ kaam thiin de ke wun. Yeŋö cï baba ja bɛ lɛ̈k yïn yï tök ke kaamduön wei nɔŋ të cïn yï ja cɔl ku jɔl yï jam, yeŋö cï lɛ̈k yï? Cän ye wur jɔ luel ë paan aca yen. Ë paandu. Cän wën a wën baba ke cä lɛ̈k thukul. Cä nyan ku. Ɣɔn ka walen la rɛɛc. Biör ba jukɛ. Baba ë ler agul ku dɔm acï. Wa walen da cɔn biör anyar pɛi. Buku kuek baba cin bi. Wa cï ler thukul yic. Bï ka cï la thukul yic. Ye lɛɛr thukul yic, ku yïn ka ke jäŋ cam, ka ke nyïï ke jäŋ, ka ke cool ŋö. Go Nhialic piŋ ka cak ke bɛ̈n cool. Go ala bɛ̈ɛ̈i, bï ya wur. Ala wur, cä la wur, eŋa jɔ yï bï marɔɔn. Ya tuɔɔt bɛ̈n jɔ la thukul. Ŋa jɔl ke tääu thukul yic. Ka kën a tɔ̈. Cï jɔ bɛ̈n puɔ̈n. Wën cän jɔ en lɔ bï thiɛth, eŋa cï baba jɔ jam wën. Aluel a waak, kë cï raan luel, kënë ë mony. Yen, tɔ̈ paandu, ke paandu monydu alɔŋ. Yï cie. Wɛ̈ɛ̈t tɔ̈, ade kë nuan, ke yïn ba ya tïŋ. Ke paandu ka ca yen. Wala ka piɛth, yïn baba, ee kë ba lueel, ye mɔny tï, bï wä thiak ke ka gam. Ye mɔny Bor cï man cï rɔt lueel, aya gam. Aman, an cï gam. Ke paan thiek, paan cɔl Kolnyaŋ athiek ke garɛ. Acie yï raan guɔ tök Kolnyaŋ ë paan thiek. Rin gɔn ë ka piɛth. Yïn ë lɔ. Ama na cï bɛ luel ya cïn dɛ cï luel. Ɣɔn cïn thii jäl keer ku jäl bï jɔr, jɔ tic lɔny dhöl yï cök, ba ke riäi. Ku yïn jɔr ënɔ, yïn jɔr guala ka cï laar lueke. Buɔɔr ke ka ke cak ke cök. Ku të ya ke cak arëk. Okay. Ke la keny ke ka cak ke cök. Ku la lɔ ke bɛ̈i ka cak arëk. An cï be cak acï bɛ̈n cak arabia. Arabia ë këda, an cä tï kɔŋ arabia. Gut bär tak Kolnyaŋ arabia. Okay. An cï cak acï. Okay, ɣɔn bï yïn ba, yïn bɔ̈ baai we nyïïr ke, nyïïr kek na, nyïïr ke bɔ̈ ke yï? Rin ë ka cäk bï nyïïr ku ka nyiɛɛc ke wok bɔ̈ wa thiëëk. Ku thiëëk ku dhïc. Ku röt thii ke dhetem, ke thiërrou. Röt thii ke ruëëc we? Nɔŋ nyan töŋ cï döŋ cï bɛ̈n bï thiaak gɔ̈k tënë ke yï nyïïr? Nyan cï ja bɛ̈n bɛ̈n gɔ̈k adäk tiŋ Majöŋ Akɔc. Oh, Dan Biöör. Okay. Yen ke döŋ gɔ̈k. Yen ke döŋ gɔ̈k. Okay. So adäk bɛ̈n bï la kɛny ɣɔn ë? Kënë acï jɔ bɛ lɔ kënë röör ɣɔn thiaka. Ku kënë acï jɔ bɛ lɔ kör kënë röör, acï röör kɔ̈k jɔ lɔ cuɔl. So kɔc ŋɔ̈r ɣɔn aake bï miäk, akën ke bï nyɔŋ, aake bï yen nyïïr. Ee yen Deŋ dï. Yen acï yen adɔ̈ɔ̈r tök ya. Okay. Okay. Acï raan kɔɔr nya, ka miɔc na ye raan cï kör ye ka lɔ thiëëk Deŋ ye thiëëk. Ɣɔn bï yïn baai, ɣɔn bïn bɛ̈n ye ŋa ca bï yök baai arɛ̈ɛ̈r dït ku ŋa? Ku ba juër kɔc ya ke yen raan lɔ cɔl yen ke arɛɛt ku mabil, acï kɔc de tic të yen raan jï de kɔc juëc lɔ jam mal, ye ŋa ca yök ba ca marɔ̈ɔ̈du yök. Ku jɔl a, ku ye cɔl ŋa? Arɛɛt ee wurɔ̈ɔ̈diɛ̈, ku ya lual. Ya lual ku diɛ̈. Ke man acï aca yök ba. Yök ba ë ke tɔ̈. Arɛɛt, Anyaŋ ku ya lual ku. Ake tɔ̈ paandiɛ̈. Ake ke kër mabil. Aŋiɛc cï ke Gäräŋ Mabiöör jam luel, kɔc cï acie kɔc. Ee kɔc. Ee kɔc ë raan kɔc. Can mabil ni ka kɔn dhïc ka rɛɛt. Go rɛɛt bɛ̈n ku jɔ ya lual piath. Ee tiŋ mabil. Ake acie mabil ka, ee jɔ kääc. Na ee tiŋ aciek ke raan ë kääc, ka aciek aa kɛ̈ɛ̈c raan ë cɔl mabil. Kë ke bï jäl dhïth ɣɔn ke de man ke mïth ke ya lual kur ke de. Ee yen aciek aa kɛ̈ɛ̈c. Lɔ Gäräŋ. Në raan de ri cɔl. Lɔ Madhur. Lɔ Gäi. Lɔ Yɔm. Lɔ Döl. Dhorou. Bɛ̈n dït ka dhorou. Nyïï kerou ku wath ke dït. Okay. Ku arɛɛt ë cï jabɛl athiik tiŋ en jɔl a tiŋde. Okay. Cï bɛ̈n ja cï tiŋ cɔl Ajiëŋ ku tiŋ cɔl Akëthɔm Nyuɔk. Tiŋ cɔl Alum ku tiŋ cɔl Yär Arɔu man ku. Tiŋ cɔl Acol Dït man Anyaŋ. Okay. Bɛ̈n ja thiak ke diäk thiik. Cï diäk aa cï bɛ̈n diäk arɔu. Okay. Ai ŋuan nɔl adhic. Kɛn ke nyin. Ai ŋuan, luel gɔl yar. Okay, päl ku ye yar ke tiŋ a mabil. Diäk kekë piaar. Ai, jït. Jït ni piaar. Nyandï noi? Nyan Naja. Okay. Akëthɔm Nyuɔk. Nyan tha. Alum ku. Nyan Palek. Okay. Yär Arɔu. Nyan Abuɔdï. Acol Dït. Nyan Path. Okay. Thany ku, ke Malek tënë ka. Okay. Okay. Ɣɔn cïn jäl bɛ̈n, të ɣɔn ke Buɔɔr juëc aa mac ciɛɛr. Yïn bä ku nyuc yï baai ku ler yï wut tëë ka ku wut mɛ̈i nɔ. An cï nyuc baai, an bɔ̈ mɔc, ku paŋ Buɔɔr mɛ̈i nɔ ke. Magɔ̈k ëtën. Ku riak thïn. Ke ka kën bɛ̈n bɛ mɔc. Ku wën thiɛk ɛn ke ka mɛ̈i luk ke, awä kak lɔ ke bɛ̈i luk. Bï ke bï mac Magɔ̈k. Bï ke bɛ̈n mac. Ɛn cï bɛ̈n jɔl jal. Jɔku lɔ mac ke cɔl wun ruaar. Pan Malual. Pan Balaŋ Malual lɔ rɔt kɔ̈u. Abï. Okay. Ajal ku jal ŋa kaai wut, jal kaai tëtï ka ca dhuk kɔŋ. Ai dhuk kɔŋ. Jal a dhuk kɔŋ. En dhïth yïn aluɛɛl. Aluɛɛl. Ku ja bɛ ku raye. Okay, lɔ bɛ̈n ku bɔ̈ ku jal ayor bɛ la dhïth. Okay. Ayor yen jɔ wun wan ke cie. Yen wɛn ke muk. Apiɛth, ɣɔn në akɔn, acie wut ë luel ke ye ŋa, ka ye wur waar ëtɛ̈ɛ̈n cïn ëbɛ̈n athïn. Aye wa jël anɔ kota ye jibɛn dït ë tï. Kota lɔ këde kɔ̈u. Toro. Lado. Juba Lado. Ŋa jël anɔ. Ye jɔl be kuïn tɔ̈ tui. Ɣɔn cie në juëër ye yï ŋa ke cï lɔ nɔŋ kɔc ke cath ke ye röt ke, ke yen ë cath, yen ë cï lɔ biöök. Yï mɛnh ë cɔl Madhor. Kë Madhor manh. Ku raan dɛ̈ cɔl Maguŋ Jɔk. Ku raan dɛ̈ ke tɔ̈ kɔ̈k aa cak ë. Aa ke tɔ̈. Ɣɔn jɔl en, ye ŋa jɔl thok la lɛ̈k? Ma acï raan jɔl la lɛ̈k tui. Raan ë bɔ̈ ke thok, ë jɔl thok yök. Cï ba wën thiëëc nɔ. Mabiöör Ŋueny. Mabiöör Ŋueny Col. Thok lɛ̈k Madït. Bï thiëëc jɔl anï. Ku baba cä rip dɔm ë ka tɔ̈u. Cï jël. Të dɔm bäny, bäny acï ke mac. Ka cï tɔ̈u ë yen, tɔ̈u cï jël. Bɛ̈n kan bï ke nɔ̈k. Okay. Aye lueel wäär na jɔl, wäär jɔl ye lɔny dhöl ke yïn bɔ̈. Na ɣet paan Piöl ke lueel yen acïn Deŋ Biaar. Yen amɛ̈t Deŋ Biaar. Na jɔl ye bär dhöl Madiŋ ke yï ram baba dhöl ë. Panyi. Panyi, Aŋakuei. Go yï nyic ke yïn muk Ayor? Alë Ayor Cawan. Cawan kënë Ayɛndït? Cawan kë döŋ mama. Go bɛ̈n ku jɔl nyic rie. Ye lueel yïn cath Abondït ku ŋa? Wɔ Nyipol. Hä? Nyipol ë dhuɔ̈k tiŋ mama. Okay. Okay. Kek abɔ̈ ke yïn. Okay. Ku jɔl na wën cïn Ajäŋdït tïŋ ke lɔ riëëc, ke tɔ̈ riëëc cï riäi kɔc ka cï moth ë. Kɔc tar pan. Ke tɔ̈ ŋic kɔc riɛl piny kɔc. Ku jɔ raanden dɛ yɔ̈ɔ̈k, ku luel, "Awa, kakë cï lɔ. Kakë ler pan. Kakë lɔ pan." Ee ke wɛ̈t akër. Ke wɛ̈t akër. Ku luel, ka luel baba lɔ pan. So yïn kïn bɛn bɛ̈n ɣet, yïn kïn bɛn la Guala, na yïn jɔ la Madiŋ ba lɔ ba Buric. Ya la Guala ke kun tem ka röt ke wo la buk ke Marɛɛr. Acïn të bï wo la ke, go la buk, go la buk. Ku jɔl bɛ̈n, ku jɔl lony dhöl ke yïn ë raan jɔl. Jɔl a ba ke. Ye luel wäär ëkööl yïn le rin riäi, riäi jɛn ënë Ajäŋdït. So yïn jɔl yïn kïn ke kuc. So na jɔl, yïn jɔl apɛi ka cie ku jɔl lë bɛ la lɛ thoŋ wuur. Aa ke nïn diäŋ ke kërë ke cök ye. Okay. Okay. Aɣɔn cïn jäl awur cïn ye madhor cä la yök wur kënë ŋa? Arɛɛt atɔ̈ ya. Ku Gäräŋ atɔ̈. Okay. Rai atɔ̈. Okay. Cï jäl bï bɛ la toc man wa mïth dhiëëth wala cie ca jäl arëët wëë? Mïth ya luɛl këna yor. An cï tom bɛ̈n kɔɔr yï kuany ke yor bɛ̈n dhiëëth. Luɛl akën ya yor ka ja bɛ̈n dhiëëth. Bɛ̈n luel ka ba la bɛ̈n, ka bɛ̈n rëër. Okay. Ka jɔl a bɛ̈n ja bɛ̈n rëër. Okay. Jɔl yï ŋa bï la yor kɔ̈u man kënë ŋa? Ɣɔn. Ai, jɔl a yor kɔ̈u ë nyan wut. Nyan luaak. Cï nyan wut thiaak nɔ? Cï thiaak Palek Akɔn Mayɔm. Okay. Ku lɔ nyan luaak? Lɔ nyan luaak. Cï thiaak abï Nyicak. Tɔ̈ Nyicak ëtën? Ku Aluɛɛl atɔ̈ Juet? Aluɛɛl atɔ̈ Juet wën yen kɛ̈i. Yen kɛ̈i. Tïkɛn kɔ, okay. Ku jɔ Jäŋ la. Jɔl Jäŋ jɔl bɛ̈n. Ku bɔ̈ Yuɛn. Bɔ̈ Yuɛn, Marum Ayuɛn. Okay. Kek aa kek aa. Okay. Ee luel kë luaar të ɣɔn, thou acie nyan thany ë cie. Ee wɛn ke nya. Ee wɛn ke nya. Ku akëm ë dhiëth already, akëm a thoŋ ka yor ka thoŋ ka Luɛɛl. Akëm a thou ca të ka thoŋ ka yor ya. Na ye akëm a dhiëth ya ka Luɛɛl. Ka thoŋ, a bɛ̈n ja akëm kën a yor. A yïn ka muk akëm ya. Okay. Ku jɔl nyan thany ca lök thiaak. Okay. Ake bï naŋ ke thii ke ya. Kë bɛ̈n naŋ bɔ̈ ke diäk ku nyan tök, ku thou mïth ke diäk ke, ku thou. Okay. Apiɛth mïn ana wɛ run ke thieth, a run ke 60. Nɔŋ jɛ ye riɛŋ dït yic ëbɛ̈n man rɛ̈ɛ̈r ë nou, ye mïn ɣɔn looi riääk rɔt, bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈n, ku ye tɔ̈ wur ka ye rëër Guala tën? Tɔ̈ wur. Yïn tɔ̈ wur ya pïïr wïc? An tɔ̈ wur ku ja bɛ̈n baai wään, cï dɔ̈ɔ̈r ja bɛ̈n alë Malek guɔ bɛ̈n. Go bɛ̈n. Lakin të pïïr wïc mïn ɣɔn thou acie yïn tɔ̈ wur? Yïn cï tɔ̈ baai? An cï tɔ̈ baai. Ajuëc nyan kuc ku luɛl, go ke nɔŋ kɔc col tɔ̈ wur ya ke cïn, ke cï kor bï tɔ̈ baai. Acie rɔt piŋ. Baai na wään an tɔ̈ wur na ye wään looi baai. Wään atɔ̈ wur. Okay. Na wään awur guɔ tɔ̈ wur. Na wä ka cïn, ka cakë, cï man kɔc ka bɛ̈n bï jäl, cï man ya Yuɛn kua yor. Na jɔl ë thɔ̈ŋ na run ke 60 tɔ̈ yïn ke keek, yöŋ lëu ba lɛ̈k kɔc man ë biäk, ke cɔl riɛl piɔ̈u, because yïn cï riɛl piɔ̈u nyuɔɔth. Cï raan adë thïŋ dïït ë cït kën, ku wuur yïn ke mɛnh dïït ë wuur. Jël wuur ë wek töŋ ë cie kën monydu. Ku lɔ kï piɔ̈u riit ayïn ke tɔ̈ kɔ̈th thii wukë. Yöŋ lë ba lɛ̈k kɔc man ë ke cɔl riɛl piɔ̈u. Ye na looi ŋö? Ke yen cɔl ye riɛl. Ë ba gum de cï man cän riɛl piɔ̈u ë ba gum. Cän bɔ̈ kërac. Ku pïïr cï man kën yïn raan rɔt cɔl thou. Ke yen ka riɛl piɔ̈u. Ë la de ke yï lun bä pok. Ba ke cam. Mathaka. Ee yen ke aa riɛl piɔ̈u kan ba rëër ke yï cï rɔt näk, ba rëër ke yï cï jiɛn. Ba rëër kan. Okay. Hey, now, kë ba jal thiëc kë ɣɔn ba, wäär ba kɔc röt leŋ arëët. Ku yïn kën kan rëër Bor. Ku Kolnyaŋ aluel, ku wɔ kɔc Kolnyaŋ wɔ ye la luel, wɔ ye Bor wëri nïïm. Yïn ba cieŋ bï lëu yudë. Cï man cieŋ tui ku cieŋ gɔ̈k. Anaŋ të yen ke wuɔ̈c. Ye apiɛth lëu yudë. Ye ke cam, ku ke looi, kë ye lueel, kë ye lueel. Ë lueel kë ka lueel ke ku tääu wën këdiɛ̈n. Ë looi kë kek. Ye ka ŋö lëu ba ke thɔ̈ŋda ka ke ye ke lueel, because yen ke Kolnyaŋ wël acie thiaan ë kë lɛn acï bɛ̈n. Cï man nɔn, të ye raan alëu bï tuɛi leŋ, ku ka lëu bï yende. Ye yï leŋ? Bï jɔl lueel, la leŋ en ë cieŋ ë tui ke ŋö adhäär, tom ë leŋ. Bï ka be Bor, be ke tui, be ke Bor, be tui Bor leŋ. De yï thok. Ade kë cie yï ka lueel akënë. Ke cie yï. Ye kë cie yï Bor ka lueel ka cie yï. Ye kë cie yï tui ka lueel ka cie yï. Kɔc aa tom aa kɔc bä ya. Ke kën yïn piɔ̈u, ë raan kën piɔ̈u wai piny ku bï cieŋ deet yen ke raan wuɔ̈c ënë. Ku la jɔ piɔ̈u wai piny tom cieŋ. Aa tom aa kɔc ya. Alë kan. Cieŋ den ku looi ke yen ya ke yï kääc ku daai. Na ca rëër ku lɔ dï ke ka duɔ̈r piny. Abɛ̈n jɔ. Aba. Aloi ke yï ku gamic ke yï. Ke yï ka bari, abɛ̈ri wei. Bari wei. Pan rɔt. Apiɛth ku yöŋ ë cï nuan nɔn, la töŋ ë cï nuan nɔn, piɛth yïn ke yïn ë tiŋ thii. Kë cï nuan. Kë cï nuan. Eh? Car ye ka luel nyan. Luel aka. Luel ku luel na ke cï kaŋ bɛ̈n, ke cï luel ka cï bɛ̈n, ka cï bɛ̈n tuɔny. Yen. Luel ca bɛ̈n, ta. Bɛ̈n ka ca luel. Eh? Aluel abëën aca jɔ lëu cieŋ aya, ca cïn kë cɔu. Okay, luel, an päl yïn ëdï ca piny ba. Guɔ cie pak yen kï naan cï rëër acïn kë ca nuan, an cï wok yök, an cï aröth ë ca. Agut an cï lɔ lui ba ya ba rëër guɔ la paandu. Ku ja kar wok guɔ la rëër. La jalo ror, okay. Jalo wuti. Jɔ kɔk lɔ ke ŋic lɔ kɔc nɔk lau. Min ë thiɛk yïn man ca kan mɛn du tui aca nɔŋ pin töŋ ca kan mɛn looi ba päl bɛ̈i ɣa ciëk ke ba la mïth ë wat, wat amɛth ku la neem. Thɔn pɛi wala thɔn ruɔn ka tɔ an tom la. An la, la tom nyiɛn ke nyin ciɛn. Ku la bɛ. An tom la. Na ca man piɔ̈u an la Juba. No, tënë acie ŋadë Juba ye raan bɛ la thïn ë ɣɔn thɛɛr. Because ɣɔn thɛɛr. An thiak du ku la tï la dhit. Bï kaŋ an dhit ë tï. Ɣɔn cïn ya yor ja jɔr nyïïr ke ka ka jal ke bï dhit thïn. Ɣɔn cïn ya yor ja jɔr ca kan mɛn dhuk na ba bɛ la. Ba rëër arëët aliu ku la ye ba lɔ ye raan lɔ paande na. Yïn lɔ. Okay. Now, luel, aca luel wäär le yïn Khartoum ke yïn cï tuany. Luel ca we, ca la rëër we wäthii, ku yen loka rɛɛt dit, loka rɛɛt thou. Këde juëc aa loi rɔt de yïn jäl wudë ku yɔŋ we le yïn ku ca luel cï Biöör col cë yen cï dac tiɛŋ nyin, kë cï rɔt looi ku juëc aa bɛ̈n gɔl da yïn jäl wudë ba ëtë. Aye, nan dec. Can dec, wo thɔn bï thuɔɔu ke reth rɔt. Thon baba ku thon në muny. Guac a tom arëët. ë cï rɔt yic. Wɛn ë ajiël arëët, an, guut yen en cie dɔ̈ɔ̈r thïn. Wa ja toŋ an dal, na ye thaar dɛ̈ ku cä ye thaar toŋ le piny. Go ya dɔm. Ka guɔ nyam. Go ya jal lɛɛr. Khartoum. Ja biöör jam le cak bï Marɔ̈ɔ̈r. Marɔ̈ɔ̈r. Ku thuɔɔr atɔ̈. Wa rɛ̈ɛ̈r kën Asuɔt. Guɔ jal, ja duööt, bï ŋö bï ke ja tääu ba duööt jam. Aku thɔn nïn ke pïïr të warɛɛk. Pan cɔl Khartoum an cï Malëŋ Aliɛl ayök yï ku thon ka. Jɔk a ke guɛlɛ. Le kan lɛɛr. An, na cä rɛɛt jɔ thou, ja piŋ ë cï thou, wa jɔ dhiau arëët. Ja luel baŋ ëdï ja luel. Jɔ thuɔɔt jɔ bɛ̈n ku jiëth dhiau. Cï rɔt bɔ̈ rɔt kɔm. Aye jɔ dɔm ku ajɔ boor. Ai Biöör, Biöör cɔl. Awën ke jɔ thiëc ëɣön. Ku luel ke ke ye Nhialic man ë mɛnhkäi, ku acïn kë cï wuɔ̈c. Kënë ye ŋa dhiau? Ku yan ë dhil, ke ye Nhialic man. Agut kë ba cam. Ba man ë gam. Jɔ lueel aɣɔn kä. Jɔ lueel, acïn kë bï nuan na pïïr man. Ke thukun alëu ke gääu. Cän yïn ku tïŋ cï baba. Ku la thou, ku piɔ̈ɔ̈th. Yen yïn, ɣɔn ka pïïr ye cït kë bï nuan ku pïïr. Yïn aku tïŋ cï baba. Ka koor. Wa jɔl ɛn ke yen guɔr ajɔl, jal la biëëk kä, wec ca bï nyääŋ kääŋ. Bï lo ya jäl, le la nyïïth Ajäŋ aa jäl. Ya thuɔɔk, le la nyïïth Ajäŋ aa röt. Jal la wec ca bï nyääŋ kääŋ. Gäär ke thukun, ke baba acï kë tïŋ. Gäär ke thukun, ke mïth kɔckuɔ abï cieŋ apiɛth. Ku acïn kë bï diëëk baba, ke ke nyaak. Yen gäär ke thukun an cï bï jäl, an cï bï thou. Ya luel abï Bor we lɔ̈ŋ nuan ke ɣɔ̈k juëc wan, ku acï të thiɛɛk ë tïŋ, aca kɔ̈k. Yen an cï bï jäl, an cï bï thou. Amen. Yen gäär ke thukun. Ë rëër diëër ka gäär rëër. Mani kek ë cɔl aŋeer ka ca ɣɔ̈k juëc ka ja ku kuɔ ye cieŋ piɛth. Ka ja tɔ̈. Mani kë cï bï luel ka ɣɔn acï lueel pïïr. Aye kë bï nuan, ku ca pïïr ka cïn kë bï nuan. Ke thukun abuk gɔ̈ɔ̈r. Wa jɔ luel agäär ke, na ca ye gɔ̈ɔ̈r ke paanda, ke baba cï kë thou. Ku ɛn, wec ca bï nyääŋ kääŋ. An cï bï thou, an cï bï jäl. Apiɛth wäär cïn ke jäl yo wäär le Marɔ̈ɔ̈r bɛ̈n London, ku Biöör cɔl wäär Juba. Cieŋduɔ̈n dhiac ke ke dhuɔ̈k thii ɣɔn ke baba duɔ̈n ke kor yïn, dhiac cï yïn cieŋ wek ke wäär agut wäär bï Nhialic den ke jɔ jɔ̈ɔ̈r ka yïn tɔ̈ wut wek ke. An cieŋ wek ker, na ye raan paan Ajäŋ cï man ka nyic an cieŋ wek mïth kɔckuɔ. Cïn ke lë bä nuan të tɛ̈ ke. Yï ke ka tök cï döŋ cï man cï ke thök ku ke ka tɔ̈. Ku la man, ku de ke muk raan ka yïn nɔm. Aya dhiac ke tïŋ cï baba den. Agut a bï ke ku de ke diën tɔ̈. Ke ka yïn. Wään a dɛ ku de ke de looi. Ka la ka thök. Wään a cieŋ wek ke, ka kën mïth kɔckuɔ ke luk. Agut wɔ ke ya. Ke wo nyïïth Ajäŋ wɔ 23. Wɔ tɔ̈ bɛ̈i kɔc. Wo nyïïth Ajäŋ wɔ. Ya looi ke käŋ akën dɛ lɔ jat. Cak moc ya yic duɔm mutɛn, ke ka päl ë dhöl. Ku tuɔm cieŋ wën kɔ̈k ë baai. Amɛn, wo cieŋ wën mïth kɔckuɔ. Wɛ̈t kɔckuɔ ku nyïïth kɔckuɔ, wo cieŋ wën wɛ̈n baba. Ee yen apiɛth, diäär ke wɛ̈tku aa piŋ tën ke ka tɔ̈ yï kɔ̈u tën. Yeŋö paandun, run cïn ke cieŋ man, yeŋö ke piɛthde? Ke kɔɔr ke bï piŋ, yeŋö ke piɛth paandu? Run cïn ke paan ë cieŋ. Yeŋö ye lɛ̈k ke, ke kɔɔr bï piŋ man, ku bï raan dɛ̈ piŋ të, ke ye lɛ̈k ke ku luel të yen paan arɛ̈t cieŋ thïn, ku të yen paan Acäŋ Mabil cieŋ thïn, ke yeŋö lëu bä ke piɛth ca yök baai tën cït ke paan Ajäŋ duɔ̈ɔ̈r? Rɛk acie yï ba lueel ë bï tïŋ ke nyin. Okay. Bï cieŋ. Abï tïŋ cieŋ cän cieŋ. Abï tïŋ ke nyin aka bï nhiaar aka bï rëër. Paan Ajäŋ anyic, acï tïŋ. Wään tɔ̈u ke wut aa la paan Ajäŋ. Cieŋ paan Arɛɛk, cï ke tɛ̈u ke thïn. Cie ke ba jɔ bï raan liep ben bï ke rëër, ee ke bï tïŋ aya ke nyuɔ̈th. Raan ee rëër paande. Looi, kë looi paandu aye looi. Ye kë luel, ye ka luel. Can aa ye tɔ̈u cï diäär, aa cath kenë diäär, ku rëër kenë diäär. Ku ka ca tïŋ aa rɛ̈ɛ̈r. Ban rɛ̈ɛ̈r ka cïn nɔm moc. Agut ëmɛn ka ye cï röör ke. Ke yïn, yen, ku yen ka yan wɛ̈ɛ̈r thiëc ku cï man ade ya Ajäŋ ke döŋ ke yï man ku jɔl a tiŋ Ayɔ̈r atɔ̈ ku tiŋ Ayuɛn. Ee cï man ade yen bï, yöŋ bï bɛn lɛ diäär ke wɛ̈ɛ̈tken miäk ruɔ̈n kɔ̈k. Cï man yïn cï Nhialic du mu ë ke yiic. Ku kɔ̈k kɔ̈k ke keek aake baar. Kë bï raan kek bɛn lueel miäk, ben paan bɛn tiɛɛt nyin miäk, ku lueel week, wäär ë waŋdït ë cieŋ ëlë. Na wäär pïïr aca bɛn bï yök ku cieŋ ëlë baai kek. Acïn kë bï lueel, ku de kë bï lueel. Yïn na rɛ̈ɛ̈r ku de mɛnhdu, ke yïn rëër mɛnhdu. Ade kɔ̈u kɔc ku ke nuan yï de cak kɛ̈ɛ̈k wä raan, ke yïn gam ŋadï. Ba raan ye ŋö ye ŋadï lueel. Ke këdäŋ alueel abï thök. Kë bï ke nuan arëët man ë ciën cï ɣɔ̈k thou. Ɣɔ̈k aa ciën ɣɔ̈k. Ye kë bï ke jɔt miäk ke kë bï gual ajɔt. Kë bï ke nyaai. Ku na bï gual ë rëëc cï man cieŋ ë baai, ke ka bï rëëc. Ku ba cïn kööl ë rëëc ca dek bï ke nyaai, yïn ë rëëc na tɔ̈ mɛnhdu ke ka cï wan, ë lɔ mɛnh bï ŋa lɔ̈ŋ, wun ë liu. Ba jɔ wan ba wan, ke ka bï rëëc. Ɛn dhiam rëëu mɛnh. Raan bï jɔl piɔ̈u bä lueel de kë bï nyaai ka jɔɔk ëlë. Bä cï raan adë ke luɛl arɛ̈ɛ̈r wulë, acï tïŋ ë nyin rëëc rëëc rëëc. Acie ke luɛl. Na luel a cï baar, ku de nɔm këthiinduön cam tɔ̈ weŋ, ke kuany weŋduön cök, mɛth rɛ̈ɛ̈r. Yök kɔc pur buɔɔr bï mɛnhdu ke aa cam. Cïn kɔ̈k ke ke wëu. Ee bï raan pur, ke bï raan wëŋde kuany cök. Këduön nuan yic, de këduön ë tïŋ ke cï wën paandu jɔt, aluel bäk raan. Yöŋ ë jɔt ë? Ajäŋ, bäk raan yöŋ ë Ajäŋ këdiën ë jɔt. Ke ka luel Ajäŋ ka pan kërë tïŋ. Tïŋ wän muk. Ye tïŋ Ayuɛn, ba tïŋ Ayuɛn. Ke ka le, këden ka, na yen, ke de ka tɔ̈u kënë, ka ba ke yen ka. Na de ka tɔ̈u kënë, ka yen ke. Ke ka cïn ka tɔ̈u kënë. Ba rac të taŋ kɔc thii wën jal bɛ̈n bɛ̈n, jal a wɛ̈r, ya kuɔc ba bɛ̈ɛ̈r, ke duɔl acï bɛ̈ɛ̈r ba jäl tïŋ. Taŋ kɔc thii piɛc bɛ̈n man. Ai jam ku luel, ee wɛ̈ɛ̈r wën ca kan thii. Yöŋ ade, yöŋ ca yök ɣɔn koor yïn kë cï ja riɔ̈k piɔ̈u ke raan ë leŋ, yöŋ cï lueel. Raan cï riɔ̈k piɔ̈u ke cï ŋë leŋ wala cï ɣɔr ca leŋ yïn yöŋ ŋa? Guɔ wala ke ye bor ke raan cï. Yöŋ cï ni leŋ ku cï ye lueel. Raan cï leŋ bäth. Cï tueec bɛ̈n. Ee bel tueec ɛn ee ŋadï le. Yen yo. Tueec aa tueec. Baai bel kam kɔc. Kɔc ke muk. Oh, ja. Ee ke yen gum en ke aa bel. Ke cï woi tak tak en. Ku na apiɛth ku kën ye lueel ye dhia yel. Okay, cï. Ku na ke kɔn nɔn, anu kɔn lan ɣɔn, të ɣɔn thiɛɛk wek ke Buɔɔr, acïn nyïïr juëc ke tui ke tɔ̈ Bor. Na lɔɔr ke lɔn ka yï Molon, na döl tɛ̈n ya cɔl Deŋ Yɔm. Oh, ku jɔl a kɔc diäk. Manyaŋ, Kuɔc. Ake liɛɛr ët. Ku të ɣɔn ke Buɔɔr aŋot ke kën guɔ thiik tui arëët. Akɔc aa röt looi ke jam riɔ̈ɔ̈ckë. Ye, so bara min bel cïn wɛ̈t ye raan lueel ku lueel. Anu ake riɔ̈ɔ̈c ayï ke lueel atuɛ̈i aa röt ruɔ̈. Ee yen aa lueel aya, cän wɛ̈t cï wën aa lueel, aa lueel atuɛ̈i aa bel. Ye ke ben në ŋö ye ke ba cin. Aa cïn ben ë ka ye ke kɔn. Ku de yen ë ke miɛn ë ka ye ke cɔc ben. Ke pol ba cie yen. Cän Buɔɔr aa ye röt wööc. Ku cie ca wɛl ë kääc. Ku ye röt wööc cï dak ku cï lueel. Ka raan akääc thïn ya. Apiɛth, apiɛth ku, okay. Ee ruɔ̈n an, yöŋ ca jäl bï piööc ke can ba cieŋ nhial wäth. Bï rɔt tääu thïn ye ba yɔ̈ŋ, ka ba këdu bɛ̈ɛ̈r. Ade kë ye yɔ̈ŋ, ku ade kë ye bɛ̈ɛ̈r. Aye wɛ̈t liɔp ka ye. Ku aye wɛ̈t rec ye tïŋ këde tɛ̈ɛ̈r ke bï ke ka bɛ̈ɛ̈r. Ŋadï yöŋ ku na niɔp ke ka. Ca apiɛth ku nɔm, ca kan la ŋuɛt dɔ̈ɔ̈r ka yïn ke tɔ̈ wura, yïn ken kan ŋuɛt dɔ̈ɔ̈r ka, eh? Akën yök aŋuɛt, na ŋuɛt ka la ŋuɛt. Ë ma yïn ë tɔ̈ wur. Ë tɔ̈ wur ku la ŋuɛt, ku ca bɛ̈n cï la luany cän tɔ̈ ba. Lan röŋ de ke kënë. Run a kën bɛ̈n ba aŋuɛt dɔ̈ɔ̈r. Yen ka ye luel, yen ka yen nyïïr rɛɛc tui ku luel aye ba la ŋuɛt dɔ̈ɔ̈r nou. Rï yɔn ë nyïïr rɛɛc adɔk wen. Acie dɔ̈ɔ̈r, adɔk wen en ka rï. Ë ku yï tik. Ë nyiɛth. Ku jɔ dhiai, ku jɔ duut ke na, ë na ë dau. Jɔ wui. Jɔ dol. Jɔ yɛlɛ. Jɔ lɛ thuk. Ai la ai. Ke bï rɔt bɛ̈n kony këduön, kony në cï nuan. So yen ke nyïïr tuɛɛr riɔ̈c a? Ye ŋa ke riëëc në kïn akɛ̈l? Akɛ̈n deer. Aca deer ɣɔn. Ka tɔ̈, ku raan ë tɔ̈ wut. Ai, ka rï ba la ka rï. Ku ye de bor nyiɛth, ca rac juiir kɔc nyiɛth ca yök. Yen ke kën de nyiɛth, yen ke tɔ̈ thïn. Nyiɛth ka, nyiɛth ka. Acïn bor nyiɛth, yen ke Kolnyaŋ, yen ke bor nyiɛth. Juiir kɔc abï piny ëtɛ̈n, yen wën anɔŋ ke nyiɛth dɛ tɔ̈ thïn. Acïn nyiɛth dɛ, yen ke wɔk a kɔc nyiɛth. Agut a kɔɔr en ke ka ba nyuɔ̈th yïn buk kɔc tëtï ba tïŋ ë nyiɛth arëët. Ë nyiɛth ya. Kë kïn kë ja, kë kïn kë deer ke, kë ye cɔl kërë nyiɛth, bor nyiɛth ë jëkë. Nyiɛth ku cï loor, man, ma en tënë ɣɔn ë ya gɔl ë tënë la ba lul aguɔ̈r, ë ya nyiɛth. So kë na jɔl bɛ̈n dhöl Malek ke la nyuɔɔth alath. Ë ke ye nyiɛth aye lööm ku jɔl thiëëk. Ku nyiɛth anɔŋ jɔ nyiɛth tök ku jɔl a yen tur. Ana jɔl bɛ̈n yomic, ë ke rɔt jɔ yu ka lueel nɔŋ lan copi. Ke yïn dɔ ye nyiɛth adɔc pilic. Yen ke mana ke nɔm mum cï bor nyiɛth, because yïn kuc lan cami. A yen ke ye la lueel ku kɔc bor nyiɛth ye ke kën. Ake bor tök, man cï rin cam. Yeah. So, apiɛth ɣɔn na cäŋ dït ɣɔn cen nɔŋ, ë ca yök ë cï dhëŋ nɔŋ diɛɛr ken ke tɔ̈. An cï röl diɛɛr ake tɔ̈, ku an cï röl kënë. Ye ke löŋ acï rac. Jɔŋ diɛɛr looi. Ye ke löŋ. Ë diɛɛr, ye ke löŋ, ë diɛɛr ke ye löŋ ya, ë diɛɛr ken ke yen ke yï wɛ̈ɛ̈r nɔm ɣɔn, ye lueel de. Yen ke gɔŋ aɣɔn. Eh? Yen ke gɔŋ an, bɛn ye tïŋ akïm go agɔŋ cï muk ɣɔn muk en akïm. Aiwa. Kënë na piɛŋ këde të wën ke cï rɔt la ka ya kɔɔr ba dhil. Okay. Ee ke ɣɔn tɔ̈ wut, ŋadï. Agut kɔc juëc akuc lan yen akïm yen wën tiŋde. Acie, acak awɔ wa döl ka yuku luel ye. Ɣɔn tɔ̈ wut athööc go ja ler paande le man nem. Kɛn ye dhil rou. Ku anɔŋ dhïnde, ku dhïn akïm ë tök. Na le bɛ̈n ë tui, go bɛ̈n ke cä lath ke juiir, ku wa tɔ̈ wur wan yï nyan. Ee rɔt looi ke tiel kërë tiɛŋ muɔc, ku ke lɔ ku tom ë piɔ̈u puɔ̈l. Bï luöi këdä ba piɔ̈u nyiɛɛr. Ku tom lɔ ku lueel ëlë nɔŋ kë cï luöi, ku acïn kë cï luöi. Ke ka lɔ këdä bɛ̈ɛ̈i alë bï ke yïn. Tïŋ. Acia waŋ ma jök, acien ba cieŋ. Anhiac ye ka ke lueel ka ya lɔ ke dhiɛɛt ya. A lɔ ke kar ba dhiit ba lueel ayïn ë cï lɔ tui ɣɔn, run ë köl anian dhil rou. Yïn ë cï lɔ. Tïŋ ke na jɔl bï na cie tääu. Ku ben nɔm määr ka ba bï tääu ba bï ya rötde. Jɔrin ku lueel yïn ye ŋa? Ani cɔl Ajɔŋ. Ajɔŋ ŋa? Ajɔŋ Maŋuak. Yïn nyan Nyarai. Okay. Ɣɔn ke tiŋ dït akëmaci. Okay. Apiɛth ɣɔn dhëŋ akëm yen yïr. Ee tɔ̈ kënë ke rɔ waŋ dït. Ee tɔ̈ kënë awak, ke lɔ ke thät. Aye yïr kë bï lɔ, ku cï nyïïr dɔc looi ka thät, ku luel akëm ala yïr. Okay. Ë ka piɛth arëët. Ee dik ca bɛ̈n, ee dik, because ke an ë cɔl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔn raan adöl. Tääu dïn a cäŋ dït. Wo jam ë jur cɔl abï, awan anyï riɔ̈ɔ̈c abï, abï jam cï dhuŋ ë ciɛɛr, muɔny ciɛɛr anɔŋ ë gɔyɔk ë wël ke, cie wïït abac. Ayɔŋ yen ë luaar ë luaŋ ma cam thok. Naŋ awändan ë luar wakɔ̈u. Madul dït de akut yɔŋ de ye leec Bor la ɣɔn. Aya wan maŋök, aya wan ayeu. Rem yï looi ku wec ayäŋ piny, ku na kör aka cïn biök yäŋ, rem ke ca dhil këde. Cuan wäl aka cie thöŋ ke cuan woŋ. Tɔŋ piny aka cï bï thöŋ ke cuan ca. Ye run yuïr en ka yïn awur yïn cï thiaak, ŋoot ke yïn kën thiaak yïn, malë. An acï thiaak. Yïn cï thiaak? Yuïr kɔc ënɔ ɣɔn ë të yuïr ke nɔ? Aba yuïr madï. Okay. Ku den ker ke run yuïr en ke bɛ̈ɛ̈r. Ke bɛ̈ɛ̈r ŋö? Aba yuïr. Bɛ̈ɛ̈r ŋö? Bɛ̈ɛ̈r ŋö? Ŋa ŋa din ë man muɔm ë juëc. Ku acie ë din ë kɔk ë ŋadï. Akɔɔr dit, din kɔɔr ë din acie den ë waar. Ku din ke din ë yuïr. O yen anɔŋ kë kën luel, kë tɔ wään cï rɔt luel wään. Wään an jam ku mɛth a thiëc, ya kë ye looi mɛmɛ malɛ ye ke ɛn gɔl ë. Wɛ̈t ka kë rɔt luel. Can ë thiëŋ cït ë thiëŋ wäär. Ɛn gɔl en paan Bor. Ye gɔl thiaak ë thiëŋ awään, thiëŋ dïït wään. Ke ɛn ka gɔl. Amariar, ka cï lööny rim kua yic, rim paan Ajä. Wo wɔ dä, wo cï ke thiaak arëët. Bor. Bor. Cï nɔŋ muɔny tïŋ cï kër man awär nyïïr, kër cïn nyïïr ka ker. Ya dau këna, nyïïr paan Ajä wun ke 23 ŋiɛ̈. Wo wɔ rou, wo kuɔ ka wär wo ke nyïïr. Nyan ke lɔ ke 40, nyan ke jï jɔl piny ya. Ku ke wek we jënë? Wo jënë. Aman kë ye kërë adäu cï ku, ë ɣɔn jɛn bɛ̈n thaa cï mɛt. Ku bï këdu cök. Ke ɛn gal liep thok ɣɔn ëkën. Kan pïu, ɣɔn ciɛk ɛn, guɔ röör wään pïï gal. Ku muɔny agëti. Ku ja deŋ mac ke muɔny pali, deŋ mac ka bï. Ku jɔt acie, guɔ jɔl athiaak ë jënë. Aɣɔn thiëëk ɣɔ̈k kon nyaŋ ai luɛl, ka cï dek mɔ̈k, raan ë bɛ̈n ke waar, ke waar, ke bï wën ke waar, guɔ, acï ke thiöŋ nïm nhial. Yöŋ yï kɔc ke waar, buɔɔr, kɔc lë ka guɛl, guɛl ai thiöŋ nïm. Ya, guɛl ai thiöŋ nhial. Yöŋ ë ke ɣɔ̈k lony yïn. Ku ke ye lɛi, yen ka loi. Ku wään raan cɔl lueel ka thiëŋ amɛɛm, amɛɛm ke thiëŋ wään. Thiëëk ɛn. Ca jäŋ dït, ke a jäŋ dït ka cï nhiaar. Tïŋ ku yen ka cï nhiaar. Piny apiɛth aya. Piɛth. An cï ka. Le yïn dhiac ke wek. Le ku ke dhiac. Cï ma de. Piɛth ala, ala. Bɛ̈ɛ̈i këde. Ke an piɛth aya. Ke na cï raan ë looi. Ke ka cï ayï. Ka ŋuan yï ke. Apiɛth ɣɔn, okay, nyïïr ɣɔn ke 15. Yen ke cäŋ tui nyïïr anaŋ diɛɛr ye ke ker. Nɔŋ din töŋ muk yï nɔm din töŋ ɣɔn bï baai. Ɣɔn bï baai. Ye ka yan jam an ke din. Eh? Acie, cïn din töŋ cïn acie lɛi nɔm. Wo ka cie piŋ. Eh? Wo ka cie piŋ. Yïn cï moc ba lɛi nɔm, ku kë lim ë dhiap ke piŋ dhiam dïït, dïït. Nya cïn bï ye lɛi ba nɔm. Ku na, okay, ku na ɣɔn cïn jäl bɛ̈n, yeŋa ca kɛ̈n nɔm kek bɛ̈n gɔl ya jäŋ duɔ̈ɔ̈t, ya yuɛ̈n, ya yor, ya luɛɛl, yeŋa ca kɛ̈n nɔm? Kë kën aca kɛ̈n kën, nyan wut aca kɛ̈n. Nyan wut yïn, nyan wut kɛ̈n wut. Acï yiëŋde. Anyic. Okay. Okay. Kë ye, kë piɛth ëbɛ̈n ë kënë la piath na mïth ke mïth ku lek tïŋ abï piɔ̈ɔ̈th nhiaar. Ye nɔŋ kë ba mar na ku. Kënë ariëp an Bor man, cäŋ bï muɔny Bor ë cɔl ba lak. Ku agut ke ariëp an. Aman mïth ku yök mïth man. Yan ariëp. Ba ëtën. Ba ëtën agut aca mɔny adï. Ariëp an. Ku ka riëp wek. Raan wa ke cï lɔ, cï a kɛny köl nyaŋ bɛ̈n yï baba diäk ke cï lɔ thïn. Ee yen a cï yök raan. Guɔ̈t thïn. Mɛ̈thë ka. Kɔl, tïŋ ama jök. Wet. Ku guɔ̈r abï. Paan. Gurë ma jök man acie. Na luel ka gal juëc. Wël kuan yuk luel, ayuk bï luel ë man. Ku gal, cër ka guɔ̈p. Ë paanduön. Ë paandu. Yan awek cak muɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔl dït aye. Ë kë lueel wään ë kën. Aca lueel kën, aca lueel. An tiŋ Bor ëbɛ̈n, pan nyan thiëëc. Ana rem thiëc ëmën, man bä, Bor ëbɛ̈n man ku piŋ awaŋ dït ke ŋɛ. Ŋɛ abɔ̈. Yïn ë muɔ̈th arëët. An jɔn kën ke thɛlë, këdäŋ jɔ nyɛi të ye kɔc tɔ̈u thïn. Raan ke jɔn kuaŋ kuaŋ, ye man jɔ yïn acɔl ë. Ai, rum an ë cɔl yïn ai, an ë kuaŋ. Acï rac. Adhiac ke bï piath. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ee yen an ë cɔl Yär Kuɔl Malɔu. An mɛnh Adöl. Kolnyaŋ. Ku an cï thiëëk Kolnyaŋ yadë. Tiŋ raan ë cɔl Ajäŋ Ajäŋ Mabil. Raan rɛ̈ɛ̈r kënë ɛn tënë Maröördï, ku cɔl Awaŋ Majök, Grace Awak. Acïn kë buk lueel. Kë looi akököl, ë thiëŋ ë thiɛɛk yen, agut man. Ke yen tän tɔ̈ wɔk në man thiɔ̈kë, acuk yɔ̈ɔ̈c ceŋ paande. Paande acïn ë daai baar thïn, ku wɔ cï bɛ̈n, awɔ rɛ̈ɛ̈r man thiɔ̈kë ɣɔn yen. Akököl cï bɛ̈n ë man thiɔ̈kë, wurɔ̈ɔ̈da kën ku ŋïn guöör, ku ka cuk yɔ̈ɔ̈c ake ceŋ paanden, ku ke ba bï jäl. Ku lɔ̈k cieŋ kën wɛ̈t bɛ̈ɛ̈ikë. Go ke ke luɛl në man thiɔ̈kë, cieŋ në man, abï Nhialic abï tääu në wɔ piɔ̈ɔ̈th ëyadë, bï wɔ ca cieŋ baai cï man cï wɔ ke yök cï paande cieŋ. Yen apiɛth paan bï yen thïn, kɔc aa jiëŋ duööt, aa kɔc thiek yiic, cï man wäär tɔ̈u wɔɔkë, ku cɔl lɔ ye raan ë tän ŋö? Ke ke wɔ cɔl paan Awak ëbɛ̈n, ke cie paan ë Biöör. Ke kënë ayï wɔ ke yök, të bï ye thïn, ë të thiëëc yic, ku të cïn ë bɛ̈i thïn yadë, ke ye cɔl paan ë Kolnyaŋ ë tëde thiëëc yic thïn. Yen acïn kë buk ŋadï, acïn kë buk lueel. Cak leec wek kɔc ë këduɔ̈n bɛ̈ɛ̈i tënë. Yan këriëëc ëbɛ̈n, aa ke köl ye bɛ̈ɛ̈i bei, aka yen ke bɛ la lööm ë kɔ̈k kɔ̈k cï man kɔ̈k bï ke la piŋ. Ee yen kë cï mama lueel yen ke tänden tɔ̈u yen. Ee cï baai rëër tëc run den ɣɔn yen nya. Agut en man thiɔ̈k adhiɛc thïn, athɛɛr Nhialic pïïr. So wek kɔc bï la piŋ. Aba la piŋ acïn kë wɛ̈i rɔt cï looi mïn nɔn, këden ye kë tɔ̈u ë riɛŋ. Yen ke kë tɔ̈u. Ku na ye riëëcde yic ëbɛ̈n ë gölden nɔn, ke ka ke apiɛth ëbɛ̈n. Man, acä ke lööm bä kek lɔ piŋ, ke ke shukran. So, yïn ke na ye lueel. Yïn ke na lueel. Okay. So, an ke tiŋ ai, an ke tiŋ ai rac cäŋ piɛth. So, yen ke tëde. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Rin cän cɔl Ayɔt Mabiöör Paandiäär. Nyan Adöl. Kuan tiŋ Ayuen Aciëk. Ja wär jɔ abï wär. Yeah. Kuan tiŋ Ayuen Aciëk. Yen ke wën thiin Awak, yen ke kun. Yeah. Alɛc, ku piɛth cä ba bï nyuɔɔth. Man mïth thii kuɔn buk ke ba dhiëth man abï kɔk aden abï kuc akäl kɔ̈k. Ku atɔ̈ kënë ka bï a ŋën. Ka bï a ŋën, ka bï a lueel kënë kɔk ada. Yen alɛc tɔŋ wek, ku piɛth cä ba bï nyuɔɔth wɔɔk. Akököl ke thiɛɛk ke yen ɣɔn akuc ke ku acuk ke piŋ man köl, nhiam cïn ba jam cïn ke. Ɣɔn ke kënë. Ku cieŋ piɛth cïn ke paanden cieŋ, ku acie piɔ̈u riit jäl cïn jäl, ku acie piɔ̈u riit ayen ke cï wɔ ba bɛ̈ɛ̈i ku cie kööl. Yen kënë alɛc wɔ wek, ku piɛth cä looi. Malë nɔŋ kë ba jäl tääu ke wɛ̈tdun akë. Wɛ̈t akë. Yen aca ke tïŋ ke ka kɔ̈k ke. Ani. Yen acïn wɛ̈t akë ke paan Kolnyaŋ ke paan. Alëla ka le paan Kolnyaŋ, paandiɛ̈ wek cak lec. Wek lɛc ke agut thaŋ, thaŋ ë thiɛɛk, ku thaŋ tääu an Kolnyaŋ agut ëmën. Ku wek cak ke muɔ̈ɔ̈th ke rin ke wun ke wä ku jɔŋdït lɛc. Paan cɔl Kolnyaŋ athiɛkic. Lɛcde acï lɔ arëët. Kolnyaŋ ë paan thiekic. Paan rëëc arëët. Aywa. Paan ë wun dun nyin. Kë ye looi thïn në gɔl tarik. Ee ke tëduɔ̈n. Wala, ku mɛ̈ŋ ë pan cök. Kek acï ke looi cï pan Bor cïn cï man jɔ ke looi, a kɔc aa thiek amara, ku aa thiek boot, ku aa thiek arëk ya. Ee Kolnyaŋ ka gɔl en. Dïndu ee thiik woŋ ee. Ee thiik woŋ ee. Ee ke dïn lukën. Ee dïn ë thok ee yen. Kua buk luany bï wal na mer ku lɔ na yɛn. Mararɛ̈ɛ̈r, mar bäny, lual abä lueel wɔ mïth thiɛn ke. Ye ku mor kua buk luany bï wal na mer ku lɔ na yɛn. Mararɛ̈ɛ̈r, mar bäny, lual abä lueel wɔ mïth thiɛn ke ya. Ma jöŋ paan yar aban waar. Yar abä lueel wɔ mïth ka nyaŋ abï mac. Marial atɔ̈ lum ye, apuɔt bäny agut amuɔɔr bï kuɛth gɔl dhiath lɔŋ nɔm këric. Gamaliel atɔ̈ lum ye, apuɔt bäny agut amuɔɔr bï kuɛth gɔl dhiath lɔŋ nɔm këric. Buk thiɛt dɔm duil nɔm. Alëŋ bä looi tɛ̈nydɛn, wɛ̈ɛ̈r rɛm wɔ luel awär ayic. Lon a kɔc ë tɛ̈ny duel gam, aŋu tɛ̈ rem a toc lon. Aya ŋu bä looi tɛ̈nydɛn, wɛ̈ɛ̈r rem wɔ luel awär ayic. Lon a kɔc ë tɛ̈ny duel gam, aŋu tɛ̈ rem a toc. Aŋu tɛ̈ rem a toc lon. Tɛ̈da ë wëŋ abac ë wëŋ agundɛl däm duel nɔm, duel aba dhiɛl piny gäm. Tɛ̈da ë ama dhiɛl piny cut ë wëŋ abac ë rëŋ agundɛl däm duel. Awut ajɔt, pa jul mɛn amiŋ dɛɛr ba guɔny ɛn gɛc ë luɔth. Ma jɔt agut ajuɔŋ diɛc yic.